signs of a miracle. For every dreamer, a dream were unstoppable. With something to believe in. Chicos, los quiero mucho, saben que les deseo lo mejor en esta vida. Saben que nos tenemos para siempre y que siempre vamos a ser la mejor generación de todas. Les vaya súper bien en su vida y les amo y no les voy a olvidar nunca. Monday left me broken. Aunque no fue eterno, fue inolvidable y espero que su vida les vaya súper bien y nunca se olviden de esta promo, la promo 26. Éxitos en todo y nunca olviden que Emilio Santillán les ama con el corazón. Promo 26, les amo como no tienen idea. Hasta siempre, los amo. Que siempre sean felices, les deseo lo mejor siempre. ¡Arriba 26!